welcome back to my channel. So ngok Momi Doley Official YouTube channel sokké appíng Mising rongém kumríksudung. So guys, silo émpé mane gopom na idung. Katoka mane expo ngoluk mela Jonai so mane okkai dun na. Aro majjoko kanggo okol gída ngoluk, baboi bilang yowoi bísin gídung, anu yowoi gísabola gídung Jonai sém kangkolo mane kangkuma datu émpila mane bím ajjoko ngolu kanggobo pamna silo gídak. Odokké guys, odokké mane vlog sém sin bonai pamna, bonai dubo na. Odokké sé ngoluk baboi bo lakpé dé gídak. Hi émto baboi. Hi. Odokké ílí ngoluk anu yowoi. Odokké ngolu gídak bon appíngé. Guys, odokké video sém end appíngé kala dubilang. Yowoi bo kolokké? Silapathar. Silapathar. Oko jadé? Mili. Amin dé ka? Pushpanjali. Ngosin ayopé kangkin sumada na émpila kangkin sudun nai. Anu latago ngoluk baboi bí dé. Émpila na. Bonna bém Jonai sém ngoluk Jonai sém ni. Kajjoko kanggo poye. Guys, odokké puyu bong. Rashtriyo Banijyo Mela, dé putu bong mela mane okkai doka nya. Garana padak sé okkai bulum donang. Hamar pinak papa lage de. Ai baba ya. Yowoi masi lapung mula kudi am da. La tokum kalu soge mala biam da. Kalu sobong to. Ajjoko kanggo papa da sopasin. Jonai State Bank rui so mane dung, Urban Cafe dé nolu gílaipé. Uporte dung Urban Cafe dé. Gísadakbong. Guys, odokké silo ngoluk dinner dé chowmein aru fried rice order tung, ngolu appíngé dopam nai dubong. Kato. Oh guys, aipé kano lungai dokut yakkut kato. Appíngé. Ado kato. Dodaram suto. Odokké supak ako pizza order ta, odokké akan labai ko dobo eko. Bawai ké silo luti. सफा हो जाएगा। Dalam si yakkut kato. Totte sukan. Ya woi. Maja ei. Sunny. Ora ikop dotul lu ada. Dongap to kumamulo, adam sin dongap to. Guys, odokké supak dongap to, photo mari dung ajuko. Ala post bin tela dung. Photo mari bin dung. So, kolong madu bang video sém, next video rok sulang, bye bye.